Sabo se kaijak sinai o bwrwi bai amsakhe lachima sijak, abo tai sai se lab kwrwi kha. Borok kwbangma bwskango kamchwlwi khulugwi sakni pura ri khuluk bai kok bangwi tongo o bwrwi. Lang tikis tabok khainai, lang tikis non khainai. Na, hingke nwng kaisa gay tong hana ble, nwng karoi di sai tong hana ble, nwng kis gay. Hwnkhe bai tong khajang tabuk tei buk chwng kha khayo jotono kaham tongna. Hai hai nwng bai video kwtal tubui phaiphikha, norok tini video thumbnail nuk bai sai mankha na tini video topic tamo. Norok screen o joto nuk mankha na, o bwrwi wngkha Himachal Pradesh ni, bo Rajasthan o beraina phaimani bini dol bai baksa Rajasthan ni Jaipur o, phiya bo chuak nwngjak ta, chuak nwngjak plus kephek, phek sugo ta bo, hinkhe bo phegwi cab driver eba taxi driver bai kok banglai bo mai khe sorogo sakni ri khulugwi mane waijak tongkha ta. Hinkhe norok ta video kaham khe naina gidi, ang o jaga sound liya, tamni khe bo kwbangma khuk sitra eba kok sitra bai borokno kutukha, am bagwi ang o jaga sound liya ta. Norok video nugwi kaham khe buji mankha na je o bwrwi chuak kephek chuak nwngjak, hinkhe tai bini o tongmung rok nugwi kwbangma borok bono video rok khlaikha, tai koyek jona borok bono thamokna bo chesta khaikha, but phiya bo ulta se, mane je bono thamoknai borok se ulta pathor khitaro, tai bong logi hamya bebohar eba bongno khuk sitra eba kok hamya karwi bongno kutukha ta. Hinkhe norok comment o sachidi oro saboni chaya, taxi driver eba cab driver ni chaya na o bwrwi ni chaya, borok walaima karon khe rangno twi kok bangwi walai laikha ta. Tabuk main kok obo se je o bwrwi tabuk social media o mar kheno viral wng tongo bini o tongmung sitrani bagwi eba bini o nangnungya tongmungni bagwi, hinkhe bini am babu song bo o video rok nukjakna, hinkhe bini am babu songni bwntwi condition wng tongkha na, norok kisa uansuknai le tei bo chwla bo bai kaijak sinai, bini mwkhang bo kaham khe sijak tongo o jaga o, mane bo kisa phano uansukna rwngliya re je bo omtwi khe buini bwskango ri khulugwi mane nangnungya tamasa khaikhe khe bui mane tamo wngno bo kisa uansukya tabuk social media ni jug. Nwng chikon tete chaya bai se social media o mar khe viral wng thang khe to obo to tam sai sinai, obo to next level khe to viral wng sinai hai diba. Hinkhe norok comment o sachidi saboni cha saboni cha, tai jodi norok ani video nai chajak tongkha ani video no like khaidi tei ani channel no subscribe khai rwdi, phaidi khe tini second topic phai chwng thalai sinai. Kaham hai uansuk tong tma. Ma, tamo chwng ba aswk giyan tong pha tas kwrwi bo. Aswk okra ma sini kisa bai giyan kwrwi de. Siya borok. Nwng di musuk bwsla, ang di musuk bwsla sa de. Ani khorang ang je khe sai tongnai ko nwng tma wngjak kha ba nwng tma problem wngjak kha sakra di. Nwng bo saksa nini khorang no nwng kaham ni uansuk tong tma nini ba bura khorang se ble. Aswk bura khe nwng giyan tong pha tas kwrwi de. Hakhe nwng buni busurok no tma ya sok ya hi sai ma tongna ble. Nwng busurok no respect rok re ya nwng nai naigra di. Busurok bai sase kok sara go. Nang ya borok hai bo se hakhe sai tong khe male siya hai borok ma yo. Saksa no kaham di uansuk tong nwng le. Jeswk khe pa sai tongnai kok ang jeswk khe pa koi sai tongnai. Chwla khorang khe de sai tong, bwrwi khorang khe de sai tong. Jeswk khorang khe pa sai tongnai, nwng tma dorkar wngjak ano hotai tongkha na sale. Nwng swkang viral khaina ble, khai tongnai na ble, tei dorkar khainai nono. Lang tikis tabok khainai, lang tikis non khainai. Nwng ba swk musuk tang di. Disgusting borok ang swng lang bo. Asa ang khe nono hai uansugo, nwng ba ano hai uansukna ble hai hino, ang bo nono hai uansugo. Siya hai borok bo. Nwng di banokjak musuk, ang di banokjak musuk, nwng se swkang khaina ble buino banokjaknai ya do. Nono ge ba hwnwi tongkha hijra se banoknai nono. Nwng de haramjada, ang de haramjada sagra le. Nwng de haramjada, ang de haramjada sagra di. Nwng si omo hai borok no ke waisa mwkhango sa khuk di musuk laijaknai hai borok rok bai khe. Nwng tro khuk di musuk laijaknai chwrai bai bo, okra bai bo. Giyan tong pha tas kwrwi. Tama sok bo hi bra dam kom ni kamro mase kwbang ni karo di nwng sa ble karo jaknai ta khe tei si, tei si kom no karo na. Hingke nwng kaisa gay tong hana ble nwng karo di sai tong hana ble nwng kis gay si. Gay ni banggar hakhe sai ma tongna ble. Siya hai borok bo. Nwng khna di, omo hai gay gay hoi tongmani. Kaisa chini bo tongo, kaisa chini bo tongo. Nono bo khaimago na ble, nono bo haiya jinis khaimago ko. Aswk musuk wng lang bo nwng ba. Bono tam hwnwi se nung sinai, takhuk hwnwi de nungnai na bukhuk hwnwi de nungnai, ang bo confuse wng tongkha. Robono batphon rwsino o chwraini photo takhuk khoroksa edit khai rwkha eba fake photo edit khai viral khai rwkha, hwnkhe bo abono tei mar kheno jolijagwi a takhukno reply rwkha ta, hwnkhe o chwrai bini reply rwmani jaga bui bini bagwi tamo comment kaham rok khaikha, ang tabuk nokno koyekta comment pori khna rwno. Ek number comment, tamo nwng bwrwi da chwla, ang le kunu phano se saimaya. Dui number, haliya bairuma sano jolijak la bo. Ruma pencil ni GF na bwlwi, bairuma tai hwngdi, Ruma pencil ni bihik se bwlwi. Mwkhang bwle chwla hai, khorang bwle bwrwi hai. Teibo kwbangma comment tongo, aborok ang porna thaliya, tamni khe aro mar kheno khuk sitra eba kok sitra bai comment rok swijak. Hwnkhe ta main kok khe obo se je bo chwla da bwrwi, kwbangma borok confuse hai diba, mane khorang bole bwrwi hai, mwkhang bole chwla hai, tongmung bo bwrwi hai, phiya mwkhang dehar bole chwla hai hwnwi kwbangma borok confuse wngjak ta hai diba. Hwnkhe baksa khe bo sai tonglaikha je Chintamala ni jati se, mane jati bolte bo hai ta bini hai jat eba bini hai tongmung rok ta, hwnkhe baksa khe bo sai tongkha next Chintamala wngnai rok hwnwi bono. Hwnkhe norok amsok bai sai mankha na bo bwntwi jat, agi Chintamala no bengem hai tabuk borok kwbangma bono bengwi tongo, agi Chintamala no bengem hai khe ta. Hwnkhe bo abono twino mar khe chajakya, hwnkhe ang abono sana muchungo je chwng borok no, mane borok hai borok no chwng jeswk phano sadi, jeswk phano phwrwngdi, bui phano phwrwngdi, jeswk phano phwrwngdi, borok rwngya jat. Mane tamoni sasinai nwng swi khitung no suja khaina nai phano abo jibono suja wngya hai. Borok no bo nwng phwrwng phano borok tai jibono rwngya jat. Borok omtwi ba omtwi no tongnai, borok wngna hinwi wngmaya bo. Mane mwtai rok somtwi khe salam oho hwnkhe bo abo type tam khaina hai diba. Janji life janji sa, bongni life bongni morji hai diba, chwng aro kuno mane saibo bongno kuno lab kwrwi. Huda sinje bukhuk rwbai drop eba somoi loss wng drop hai diba. Hwnkhe tini bagwi video aswkno, je nai tongrok hambai.